Павел Игнатьев Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады генералон директоры бынат суӕгъд кодта. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Генералон директорӕй снысан кодтой Плиты Алыксандры. Раздӕр уый куыста Цӕгат Ирыстоны таможнийы посты хицауы хӕдивӕгӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, агентады генералон директор Павел Игнатьев ссис 2007 азы июлы. Ӕмбырды ма дзырдтой «Кадры будущего для регионов», зӕгъгӕ, проектыл. Йӕ сӕйраг нысан сывӕллӕтты афтӕ схъомыл кӕнын, цӕмӕй сӕ фидӕны рауайа иттӕг дӕснытӕ. Ацы хъуыддагыл бакусыны хӕс йӕхимӕ райсдзӕн Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Министр Людмила Башарина куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты къордты кусын сахуыр кӕнын, сӕ курдиат раргом кӕнынӕн сын баххуыс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма дзырдтой республикӕйы уӕлӕмхасӕн ахуырад апарахат кӕныныл. Людмила Башарина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ секцитӕ ӕмӕ кружокты архайдзысты лӕвар. Уый тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты республикӕйы бюджетӕй. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддаджы руаджы ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн. Ӕмбырды ма дзырдтой промышленносты хъуыддӕгтыл дӕр. Премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы къабазы райрӕзты индекс фаронимӕ абаргӕйӕ у къаддӕр. Республикӕйы промышленнон куыстуӕтты хъӕуы фылдӕр фӕллойадон бынӕттӕ саразын. Промышленность была и остается базой развития в целом экономики. И в этом направлении надо работать. И усилить взаимодействие с Министерством экономического развития. Вот пока, если взять фактуру 17 и 18 года, у нас проектов, которые бы попали в стратегию социально-экономического развития, госпрограмму СКФО по промышленности, их не особо много.